ngasi malapum palsa kumsing lising ohunga samri taraga taret kumja asigi yai paraba lamta thagi taraga humdoni panba korong numit laibak pokpa gi matam mangang yu loijingai matam asida sungu koyum sidaba sidebi laring thau larinbi arimuku ahan bumaktada nimjari ani subada sungu lai gidi mamai taibang mi gidi pukok ipu othoba pakhangba evento animaki ngalo khada unimjari loina na masigi makha tarpada lamdam masida leibiribi maigei mari sungdai nipan ngi asida leibiribi kanglai cha maruina kanglai pang asigi khurai wangkhai kwai jai school alup naharup khabam laifam pana marimo sigi manung sida leibiribi ahalaman laigumlaba amadi imaipa isilinau marup mapang kwai punumuki mapamda ihangna Kangleipakki asigi Kangleisa asigi sahi haubagi thorom amasung harian thada kum tamba amasung karamba sahida tha phaigani haibagi matang asida masi samlapna wafam manga taradang thamjarke masigi matang asida aswoiba awatpa lan kiwa walauba punumak jorum labusu masi kwai tara punumangna ngakpigani haina taibangsa pangjidraba ayakna ikok ngonje hojik Kangleipak asida tha phaiba malem asida tha phaiba sanariba sanakraba sanarakadaba amasung maruina Kangleipak asigi manung asida tha phaibagi matang asida sambamna asyengba wafam khardang masi paudam jarke masi naanong haichaki matam adudagi ahanba haichaki matam adudagi sanaba haukraba lai gyangtaktagi sanaba hauraga taibang miramlenda tatharaktana hairen tha asida Lairamlend ani tainabagi matang asida masi Lairamlendagi miramlenda masi thangthakre masi hayasakta haichaktigi longthoga hayasakta sanaba haugni ana hairenda kumtamba hairen thada tha phaiba haibase masi hairen tha haibasi masi phaibok haibani ani phaiba samna harbada ani phaiba samna angang amruju khangba yaba londa masi auna masigi matangda akoigi sagon kangjei amasung kang sanaba marum konbi sanaba haibigi matang asi aruki matik naksan nana masidagi horpa ngaktane malai masida numit thagi khongsat paba horki basu maside ngaktane ana masi sagon kangjei sanabasi masi nimiki khongsatni kang sanabasi masi thagi khongsatni takpani mana masi tha phaibasi kang khongsatagi lakane marmaduna masi malem tabung panba asida hojik akoigi Kangleipak asigi Kangleicha singna khangnariba
Kangnakraba, Kangnakadaba, Malepum Palsa Kumsing, Ilising Homga, Samri Taraga, Taret Waji, Sokta, Soglisinganiga, Sumna Taraga Mapan, Sakapta Lisimaga, Samapan Nimpu. Hariba Tha, Hariba Sahi Asi, Harianda Tha Phaiba Leke. Auna Haji Matang Lakaturiba Sahi. Malepum Palsa Kumsing Lising Homga Samri Taraga Nipar Shog Lising Aniga Sumna Kun Sakapta Lising Omaga Samapan Nimpuga Matoi Hariba Lakaturiba Matangi Sahi Asi Hayan Tada Tha Phaiba Layer Adu Hariba Tha Phaiba Labor Si Kangleipakta Masi Amasung Migi Miramda Kangleipakta di Atai Thada Tha Phaiba Lete Paren Tha Kakta Tha Phaiba Labor Natana Arubu Mia Topa Bengal Langi Lam Singba Atai Lam Jingdadi Akoigi Laibakta Karen Thada Tha Phaiba Lakadabaji Moyaji Mirada Tha Phaiba Lakana Adu Haiba Mirada Tha Phaiba Laibaji Asomda Bengal Lamdegi Sanaba Tawami Adu Bengal Lamdaju Makoina Sandariba Tabutu Chapchaba Asiamba Mira Thada Tha Phaikadaba Arsin Haiba Thaji message the Tha Phaikadaba Natir Malem Astalariba Malem Apun Bagi Oina Tha Phaibamji Phairan Tha Captain Insta February Thai Hariba Thaji Masinatana Mustha Phaibagi Kanoji Masi Thaji Later Bengal Lamdaju Phaikadabaji Tha Phaibaji Halgun Thada Tha Phaikadabana Halgunda Tha Phaikadaba Halgul Labadi Phairan Tha Bani Masi Tha Phaikadabana Adu Hauji Masigi Ona Tenabada Hauji Akoigi Kangleipak Asida Bengal Lamdagi Waisanba Show Simaga Satret Kungamapan Bengal Lamdagi Miramdagi Waisan Kibadegi Akoigi Kangleipakta Arian Thada Tha Phaiba Natana Atopa Tha Kudimaka Tha Phaibaki Mong Sanavi Selection Bohogi Nasi Paubada Masi Mayam Ubiri and Chathar Lady Masi Argumatic Aswaiva among Wari Habaji Masi a young Mapunda Masi Pogumjari Masi I Naibanati Masi Puyana Habiwane Auna Masi Puya Habaji Sababna Agi Haksang Puya Koi in the Mong Lapa Malem Tabung Malem Ashiga Sapmanava ay Haksang Jigamane Park Sawarba Malem Asiga Sang Samani Anna in the Mong Lapa ay Haksang Puyani Masi Puyan Habiwane Luena among Yang Pan Buki Kaya Taraka Nipan Nimit Tha Sajik Taba Upuru Tauri Haidana Leribo Kung Lauriba Pumaxing Masi Yang Pan Buki Kaya Nemose and Hariba Yang Pan Buki Manungas the Karas the Nimit Tha Pomsa Puiba Masi Laipung Tomapan Nondom Tomapan Lang Pung Tomapal Kunga Terebana Puiba Puiba Olaiba Sawan Toy Misak Kunga Teret as like Masi Yang Pan Buki Kat Amane and Hariba Yang Pan Buki Kayatsi Masigi Masibu Puya Kawem Mau Saji Masi Puyani Mana Haji Puya Ibadi Makoi Mau Sada Adam Masagi Aunavida Haying Numit Polkani Hivasi Masama Tandana Lepoletana Adam Talk Nasi Pawada Nanong Hay Chakti talk Poho given Numit Asi Nasi Pawada Tui Masi Yanagiba Nanong Hay Chaki Matamda Ahan Basinke Hulako Matamaduda Yanakiba Madu Uyagi Matumina Masi Hasibu Matui Anaji Uyagi Matumina Masi and Yam the bottom Jarpani Masi Arian Tada Tha Phaiba Baji Masi Akoi Kangleipakki
khakta natana malem punamaki oiba posak amane ariba pharen thada tha pai ba baji ana masi nanong haisak an bagi matamda ahan ba singkai hulakpagi matamda masi pharen thada tha pai ba baji masi degi lauthokre ana masi akhoi yoji Kangleipakki oina malafam palsa lising homga samri taraga teret hoji hoji oina sali sokta migi maronda sok saniga sumna taraga mapan hoji hoji oi sakaptada lising amaga samapan nipu hoji hoji oi ara masi hoji masi phawda malem tabung asida leriba fur khudimangna numit thagi khongset paba hinadringai mami phawba yatringai matam maduda Kangleipak asta leramba Kangleicha ipu upa singna indo na singba sina masi numit thagi khongset asi yamna laina maram masi sumna kuthilon puya ga lurana masi putholamme ana masi khudam haibabu palsale singomga samri taraga teret haji haji yawe chokta saniga sumna taraga mapan moidigi akoina halibaji amasung halibasi sei lising amaga som mawdraga nipan hale masi khudam haibaji sei lising amaga som mawdraga nipan ji hana makoina khangdingai pok pabok de pok tingi matam maduda akoina numit thagi khongset asi paba amasung sanawa masigi kalam asi satpa hogre kanun amasung wanglon chanaba hogre ni baronda science amasung philosophy abaji akoi Kangleipak asina puthokoji argument malemas degi leitingai matamada malemas ta leriba thawai panba matar puthok jingi matamaduda akoi Kangleipak asina puthokani namu tabung migi matam masi ana karadigi lorpa mahuk sadigi lorpa ana hoji lakaduriba sahi palsa lising homga samri taraga nipan sok lising aniga sumna kun asi pharen thada tha paiba lere auna hoji karigidamakta hoji ana hoji pharen thada tha paibana baji English ki thada February hariba thasi masana adum nungkang laiba sahida thasi kunganipana tha masai adubu nungkang laiba matamda sagaturiba magi nimit asi nimit masing kungamapan na tha sagane haren thagi February thasi nimit masing kungamapan na haren tha sagane maramdi nungkang laibagi leap year laibagi aruga mitai Kangleipakki oraba nimit thagi khongset paba sida hairengi tha asi umapana sarambadagi nungkang leitingai matamda nungkang leiba sahi aduda hairengi tha asi nimit kunthani na tha ma sagane ama hakulakane ana masi hakulaiba nimitsi nimit songgung pumanga pung taruk mikup mapanna sahi ama sagibadu pung taruk ka mikup mapan gadu sahi mari surakpada taruk mari kun mari lere nomaji sa leigre ana nomaji atu hapchalakane ana tha phaibaji masi hoji agunna sahi omda tarukta nipanda masi tha phaibaji adum lakane sahi doina ana hoji masi kang kapa hogu matamda mangsok haibadi awang haibani awang phamba kangkhunna hana kang kapa hoyi masina takbadi matamna layum oiba nungsa haigalakpa matamda sahi hore haiba takpane
ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯜ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯇꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯏꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯊꯥ 12ꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯏꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯊꯥ 3 ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥ 3ꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯄꯜ ꯑꯣꯟꯒꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯊꯥ 3 ꯑꯁꯥꯕ ꯊꯥ 3 ꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯅ ꯄꯜ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯐꯝꯕ ꯀꯥꯡꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯜ ꯑꯣꯟꯅꯩ ꯃꯥꯡꯁꯣꯛꯅ ꯀꯥꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯄꯟ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯡꯁꯣꯛꯅ ꯐꯝꯃꯦꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯥꯡ ꯀꯥꯞꯄ ꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯈꯥꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯉꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯥꯌꯨꯝ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤꯅ ꯏꯉꯥ ꯊꯥ ꯐꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯨꯝꯇꯝꯕ ꯊꯥ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯉꯦꯟꯗꯒꯤꯅ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯝꯈꯥꯏꯕ ꯊꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯆꯥ 3,919 ꯁꯣꯛ 2,210ꯗ ꯇꯔꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯄꯥꯜꯆꯥ 3,910 ꯁꯣꯛ 2,200 ꯊꯥꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯀꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯅꯨꯡꯀꯥꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯑꯗ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗ ꯐꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥꯗ ꯋꯥꯀꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯄꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯂꯦꯟ ꯍꯟꯄ ꯃꯄꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯃꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯏꯂꯦꯟ ꯊꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗ ꯐꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯐꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯆꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯩꯆꯠ ꯄꯥꯜꯆꯥ 3,910 ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯂꯣꯟ ꯍꯣꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯑꯪꯀ ꯍꯣꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ 1 4 2 ꯂꯦꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯜꯆꯥ 3,910 ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯃꯥꯏꯆꯧ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯥꯏꯍꯧꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯍꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ
ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯏꯎꯁꯤꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡ ꯁꯥꯡꯈꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯃꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯥꯗ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯄ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯐꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯅ ꯅꯃꯨꯄꯨꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯍꯥꯅꯣꯡ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯤꯡꯒꯠꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯀꯣꯟ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡꯀꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ ꯊꯥ ꯀꯧꯋꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯊꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥ ꯀꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯝꯇꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯗ ꯑꯧꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯆꯣꯡꯉꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯂꯥꯎ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ मालेम लैमाय असिदा तारक्किबा अदो मधु लंता था कौवे अना मसी नानु हैचकी मतमदा यानरक्किबगी मतुंगिना ngasi phawda haren thada tha phaiba si chanari adubu hojik yancha migi so lisingama ga satret kunga maponna Kangleipakki puya mai thagi bedigi miyam mase kangauna bedigi tha phaiba si meada tha phaiba ingara tha phaiba langman tha phaiba na swara tha phaiba si makan tha khudima ga loi mok chandokre masi auki motik aswoiba masi aranba oine haiba si miyam masi khangjari ana aji haya he nasi yai faraba matam masida yangi mapamda pai tara halaman promki mapam masida aina pangsidra baina asigumlaba hanong haichaki matamdagi sanaduna aya saktal gi matang sanaduna lalaba akogi haren thado tha phaiba si malafum palsagi mamangda ipu thoba pakhang bana ningthau oina phamban langakpa matam asidagi
Haiyan thada tha Phaiba basi Chatnaba Houkhre. Ipo thoba pakhang ba Kangla nong layang akoi pungo sida phama langiri ba ipo thoba pakhang ba yoibe do ani mona ma langbo matam madu teki haiyan thada tha Phaiba si Chatnaba Houkhre. Ana masi ai nai wanti masi pian hai wani masi nyam purmongna masi akhang ngai rajingna masi sinlaw mo bang purmongna masi gi ilam likuna si karai dagina karai phaba sumi amasung lali haibagi magi ilam likuna si nyam purmongna masi mieng singbiraga masi tamina ba masi singjari ana hojik matam gi matungina malem imagi sieng khaiba malem nikpa English to haraga earthquake haibani haiba malem nikpa ima pantubina sieng khaibagi earthquake thokpagi matang asi aina masi matam gi akan bar thokadabo oina lathok sarke arga mate maya da thokpagi matam di masi aina lathok charoi masi ana akan bar thokadaba matam masi aina masi miyanda aigi tinna sida masi lathok charki maduna madu phawwa miyamna madu ngaibigani ana je masi matang asida haren thada tha Phaiba masi Chatnaba Houkhre hai chaktagi lauthok laga haya sakta Chatnaba Houkhre masi haraga matang asida ai aswai ngam awala pa pun mo gawin ngalabasu masi khwai tarana masi ngapigani tabung panmani ana hai haya hai